Thuanc ku the, birthday lu suanloumei khang ta khatni Ravguangc ta thuanc ku tuang de, Ravguangc zauzian ta thuanc kuna suan bam tuang the, zayloumei, Liziang leader ta ni thuanc ku the, mi hei, ganv khat khang suanlou, ganv khat khang suanlou mak ta tuang mak khe, ai suanlou ta ni sa mak ge, kamei rui na zaylouna, Ravguangc ta thuanc ku chammei tuang the, Ravguangc ta thuanc ku bi tuang de, mi hei ai nang gaymei pang khou rui mak ge twna salou nimei tuang the. Asei hei, aniu, positive feedback guang the. Khou kabangc khou lu lat samei hei, worship team mei gay mhai twmei khou kuding ti mak khang the. Theidungmei guay kati tina, how than makmei, how du mhaimei kasek nai the tw zaeng khou rui na. Sei reymei swna practice sw zauh khou twna, leaders guay ta dimlouna, hei kauh khou kudingmei tuang the. Gay makmei tuang mak ge thei guang tangmei nai puni kum kalai damei ganv ni laa dat khou riammei tuang the. Thuanc ku the, scripture pa suina palou kan the, Daniel tuang pri tei sei madat hei dim zauh khang the. Hei tei Bible gut makmei hu khou, Dola nung couple seminar khou, tanc khaloumei guay ta thuanc kulou ni e, phuamlingmei thangc rui na aniu information ganv khou ni, church secretary biak thangc rui ni salou dat pung e ki ai tingthau la kanei bam mak ni nuh kazaeng khang salou rey khang the. Niw khang kaganv gaymei, neih changna ryanra pat the ni tw tuang e tiki salou zaeng khat nei ti hei weather ni gayna, program ta gayna talou the, resource person tei ni, program gay de tiki aniu khang guang lana, aniu khang dak gay mak ge duran ni tuang resource person khat ta dealing ganv tei ni calculate sw zauh tiki, traffic jam naimei tuang tabui bui swna kaguayna calculate sw zauh tiki, aniu khang deal swmei ganv hei, interaction ganv hei, khwang nei kana minute chuihna de. Kumna tiki suaihiamna towmei tuang program swna, gayna talou the. Khoutei tanc khaloumei aniu khang, taektw chamdaloumei, siam ni, zauh huayney guang kaina the. Tuang tei YouTube ni nai ra rau tuang e. Hei tu rui na aniu khang taektw gaymei ni kasiamhlou the. Kumlana kaneimei khou chabuan guay, youth chaplain, khatni twna gaymei ganv guay rui na, twna khatni ganv rui na, guang lana office khou tei, cha balou, tu kai zaeng gaymei kasiamhlouna, aniu guangna bammei guay, participant guay, dap tarimei khou rui ni, tu kai zaeng na tulou the. Youth department, youth chaplain khatni members, taloumei guay tei ni thuanc ku the, twna salou nimei tuang the. Kumlana, kla sang kumna niw ravkai piang kanei thei, kadai swna phuamling tuang staff guay, sei ryanra zaeng sim khou kailouna bammei, katei niw Delhi khou, kailuang patak bammei hu khou niw kalum kaga tatmei condolence program tei, tat puni ravkai piang kai ngat lana, niw staff guay ni talou khang, ri nai bam the, niw khang program lou bam the, kan kalumlou bam khou tuang the. Asei hei taw Bible pa pat kan the. Taw March tuang khamhmei asei 30, thuanna 31st the. Aram kailuang thangc bam kanmei, aniu pupouc nunc, taw taw ni aniu puipu nunc, aniu chaibung nunc, aniu chaipi nunc rui na, Valley khou ram mak ge thei, Longmai town khou, Tamenglong town khou lungmei guay thu, mi hei pang pangna sw hak mak khe. Tiki aniu village khou lungmei guay thu, March bu ti hei, takumhmei bu cho, thukliangmei tu. March bu khou talou mak ge tha, tingkum khummei khou suai nimei tuang nai e. Mi tei tabui cho, kailou mei towmei ganv the. Chingrau, jhum cultivation ta bammei tei March bu khou teilou mak ge tha, April pak ni tei chapuak ting khou kani the. Lau ta mei tow twna dui, mei thau ta thuruk mak khe. Taw ni lau mei towmei tei luai bam gay khang ni the. April pak ni tei tu lau phun thau puni the. Phuling phulu tei ling kei puni the. Kaganv chana taloumei tei, lau tei bi ganv khou, lau mei tow bi ganv khou ta, aniu pupouc guay rui na, aniu ni allow de, sei birthday sw the. 44 years of God's faithfulness. Tingkum rikdei padeih tan the. Dungc bammei gandai guay hu khou mei zakmei tuang de. Galau guay hu khou ni gandai sw ni tuang mak ge, galau ni sw ni mak ge, reality ta sa ganv khou Ravguangc rui na sialoumei tei, mei lungc khou, aniu puipu thei, aniu chaibung nunc thei, chaipi nunc thei, lau dowmei kani lei tatlou e. Lau mei towmei kani tatlou e. Aniu zau sin, mei khut rui na mak ge thei, mei mak rui na, aniu puan rim hei, namsi ra ra tuang de, mei khou rim ta ra. Khoutei tabui aniu ariu bo, chakhwan mei tu e. Lau hei mei towlou the, mei towlou bi tang ta, ta lak nuh mak ge. Thingkiak, hui, lui bang khatni baihbaihmei guay ta khwam kaduai ra nga lana, aniu, chakhwan swna, kaduam, kaduai kaduai swna mei tow da re. Hei twna bak khan bak thangc, tat makna nuh mak ta tuang ni the, nungaimei ta mak khe. Chakhwanmei twmei khou ta aniu guangmei ganv khou guang na ngam mak ge. Neih ni ranv puni March khou, puan ni liu puni, kitaanmei thu nuh mak khe. Ki neih lana aniu pupouc guay ta ni chakhwanmei ta sw thau khang hei, mei khiat chang khiat thau nuh mak ge, puan liu pi ganv khou, kabam kasa khou. Mei ta tikau suilou pi ganv rana, kailou puk tei taanv suina taanv the. Khou ruina thaloumei khou thu chakhwanmei twna de. Lau tanmei ta ni khat de ki, chakhwanmei twmei hei adih kam ranv cho. Guangna khang aniu kung de. Aniu zau hei karap kei ni kumna aniu ta swlou. Kummei experience nai bammei aniu puipu nunc kasei dungc bam cho. Chabuan guay dungc bam cho. Aniu ningtow mak khou ta tuang the. Gay the, sei hei Daniel chapter 3 tuang pari tei aniu mata khat zauc khou. Aniu thay tan tangna bammei tuang pari de, tiki sei remind swna swna zauc dat khou twna kariakmei tuang the. Mei lai swmilou khanmei ni. Kumlana, mi tuang pari hei aniu rui thay bam tuang ni the. Tiki sei remind sw dat khang, aniu latdyn swna, only God can deliver. God can deliver swna sa nu de, only tw la ganna. Ravguangc rui na, Ravguangc na de kaloumei ki, only ta loumei tei haplou tuang the. Mei tabui tuang pari cho? The story of the three Hebrews, or the story of the three brave Hebrews ni. Hebrewmei gaanvpu nunc. Kaniw ta tingkum rikdei padeih tang bam ni, asei ai kumna, nang niw kumna. Tingkum ta tu thay mak khe. Biblical account khou kaniw tuang panty, tingkum sing ta hylou mak khe. Twmei tuang pari hei mata khat kathay dat khou twna meic guayna khou kariakmei tuang the. Na Ravguangc zauzian tei thungc ku e, mi tuang pari ra kei ni khou. Ravguangc pumtan, Ravguangc Bumaengh rui na meic guayna khou kachuloumei sw diu. Sa nimei ni aning swna sa makna, mi tuang pari rui na tabui laatow nuh puni cho twmei hei, Ravguangc rui na meic guayna khou alamloumei sw diu na salou nimei tuang the. Daniel chapter 2 pa bi ganv khou, Ravguangc rui na zianlouna, Ravguangc rui sinswlouna, Daniel ti hei Babylon tuang guangc Nebuchadnezzar two, Nebuchadnezzar kaneimei di the. Mi tuang mang tei translate, interpret swlou the. Daniel khatni kapammei, kaniw hei akumhna Babylon khou guang tu. Kaniw ta ti hei, they were taken as captivity, exile, they were taken as an exile. Jewsmei guay tei Jerusalem khou rui na, Ravguangc lat piu di makna, Ravguangc tuang dandi, one kind of punishment swna, kaniw kandih khou rui na, Babylonmei guay rui na, kaniw ta bang swna laa ta the. Bang swna ta bi ganv khou, kaniw ta tangcmei de how e chapter 1, 2 pa bi ganv khou. Daniel khatni kapammei guay hei, kalun kacha gay the tw e, kapum puan gay the tw e. Tingkum azuh cho twmei na thu thay mak tuang. Kum twna, aniu pari ta chu the, chapter 1, 2 khou. Guangc khai khou bam nimei, siamruai sw nimei kathu, kaningting gay pi ta e, kalun gay pi ta e, kum twna, kaniw khang taktu gaymei titu puni bi ganv khou, Daniel khatni kapammei guay rui na. Aniu khang kum tina ge, guangc le. Aniu khang thingnui panu ti do. Zauc o, Ravguangc rui na talanmei tei, zauc o twna salouna, Daniel khatni kapammei guay rui na taktu kamei tuang taktu ta ni how e. Ravguangc rui siamlou the, chapter 2 khou tei. Daniel rui na, guangc Nebuchadnezzar tuang mang ta interpret swlouna, kaniw ta official rank khou lou the. Hei tu kumna, chapter 2 tuang verse 49 khou tei, Daniel rui sa tina, guangc rui Shadrach, Meshach khatni Abednego ta Babylon ram sinmei khang lou kan the. Daniel tei thu guangc kai khou bam kan the. Ravguangc lat piu tipi zaeng khou rui na, kaniw ta bang swna laguang bam khou sini, Babylon tuang guangcdic khou meicdaihmei pang khou tei, ram zaucsinmei pang khou tei kazauh khang, Daniel kapammei ganv thum, Shadrach, Meshach, Abednego kaniw tei ni official rank khou lou the. Nungai hakna bam tuang di the. Chapter 2 tuang verse 49 pa bi ganv khou tei ni. Mi hei tabui zaeng khou rui cho? Ravguangc tuang faithfulness zaeng khou rui na, kaniw khou taloumei tuang pari the. Sei aniu mata khat dim khang the. Tuang ku the, ningtow tawmei taw sa dat puni. Tuang kalumna worship team guayna lu suang kummei tei, kaniw ningningmei mi lu suang khou twna sei suan tu ram mak ge. Heikummei tuang pari ra puni e, kummei tuang topic khou ra puni e twlou twna, kaniw hei lu gay gaymei swlou e ni. Hei ta aniu ni ra dat khou, Kalvarymeipu rui alungning ta ngamlou the. Ai thei nimei kha, ta rui na, kamei rui na, kulouna tuanglou the. Lwmmei paan rui rih ngam e. Tuang pari hei Daniel kaniw pang rui how kan the. Worship team rui lu swan nai di swan suina bammei tei aniu rui kazauhna Ravguangc ta thuanc ku e. Ravguangc khou lwmna aniu swan e. Kaniw ta ni katun bammei nai na, kaniw swan ngamna bammei hei aniu rui kalumloumei pang khou rui, Khatni kaniw music swn chui diu khang, tune swn chui diu khang, beating gay kaniw khang, kaniw tuang fuel swna katunna bammei nai na. Za zuak kummei, za zaeng na kummei, za zinthuih na kummei. Dra nung ni, kaniw khang tune chamlou tina, hei tuang beating hei khou kum sw khang lam khang, kaniw swn sui bam tuang e. Ramh khat hei, kagi naimei tuang khou tei talou tina, ta ngam bam tuang e na sa nimei tuang the. Kaniw ni san gaymei e. Kaniw worship team kazauh mak ge thei, Saturday thu, Saturday tingzin thu free di thina zip zing bam nuh de ni. Lu ni salou ra kan, Ravguangc ta ni thuanc kulou ra kan, tune di thaylou dat ra kan, twna khatni gaanv guay ta, worship team guay ta thuanc kulou nimei tuang the. Kumlana, Hebrewmei gaanv thumh rui na, Daniel ta thu hi hak mak khe, chapter 3 khou. Daniel khatni Jihudimei baihmei guay ta hi hak mak khe, ki gaanv thumh khou ta focus swna zauc khou tu tuang the. Nungai hakna, verse 49 khou ta, Babylonmei guang guangc Nebuchadnezzar le Daniel tuang kapamei Shadrach, Meshach, Abednego nunc hei mpeyna guangc kai khou tei bam gayna bam tuang the. Relation gay hakna. Kummei tiki, chapter 3 pa kei bi ganv khou, chapter 3 verse 1 to 30 khou pa kei bi ganv khou ta, sam ta kani the pri ta. Guangc Nebuchadnezzar rui na, kachak rui na kasiamhmei tuang ramei kasiamh thau the, mei ta 90 feet kauh e twna sa e. 90 to 60 cho. 20 feet, mei ta calculation tei ni khou nai puni. Kasiamhlou the. Nebuchadnezzar kasiamhloumei kachak tuang ramei ta kalum o tw tuang. Nebuchadnezzar rui na ata kalum o sa mak ge. Kamei rui kasiamhloumei tuang ramei ta kalum ni nai, khwang sing hei zu khou, trumpet huanmei guay rui, mak ge thei, herald guay rui kauc pat bi ganv khou, mei tuang khwang dak khou tei, dedication nungc tei kalum ni na the, na salou the. Pari ta niw chu the. Kaguayna ta ra ra khe. Guangc ata kalum o sa mak ge. Kamei rui kasiamh bammei Ravguangc. Kamei ta kachak kasiamh, kamei ta kalum o tw tuang the. Mi khou ta, Daniel kapamei ganv thumh thu, kalum mak khe. Church kaniw khang khuay khamloumei, Jihudimei khou tei zauc keyna bammei, leadership phungc bam twna zauc keyna bammei kangbu ni nai thu za the. Kum twna, there were church kaniw tei khuay khamlou the. Tabui azuh cho kaniw khuay khamloumei aniu kasek howmei tei. Aniu verse 1, 2, 3 pa kei ka how puni. They have not paid due regard to you. Guangc rui na nang samei tei, Jihudimei guay kaniw latpiu mak khe. They serve not your gods. Ravmaengc Ravguangc, kachak kasiamhmei Ravguangc tei, hamh mak ge thei baihbaihmei Babylon khou naimei Ravguangc nunc tei kaniw kalum mak khe. They do not worship the golden image that you have set up. Guangc nang le, nang rui kasiamhmei kachak tuang maengc tei kaniw kalum mak khe. How e, kachak tuang maengc ta verse 1 khou ta. Guangc Nebuchadnezzar rui, chaubuk rek charuk kauhmei khatni charuk daihmei kachak maengc tei tak kanina. Asei aniu, kaniw kumna kalum ma tuang, guangc ata kalum ma sa mak ge. Asei kaniw ram khou ni aniu leader phungna bammei guay kaniw kalum ma sa mak ge. Kaniw rui kasiamhloumei tuang system khou tei aniu ta titat khang sw tuang. Aniu tat bam thena si. Khou tu duakna ngam mak khe. Sei kai India tuang, disinpou nunc rui na ni, tingkum tingkum khou rules kazak kazak kasiamh bam e. Aniu duakna ngam mak khe, tat bam di the. Ke heikumhmei chang thu aniu khou guang mak khe. Kum twna, Jihudimei guay rui na, aniu thu aniu ringhpouc nai de, aniu ringhpouc nai de. Maansei kasiamhmei ramei aniu kalum lak ge. Mei tuang hei. Sw tibi zaeng kana kaniw mei tuang khuay khamlou the. Kum tu thu, relation hei ti gayna bammei, guangc kai khou official swna bammei, ganv thumh ta ti hei. Khuay khamlou the, khuay khamloumei ta kaniw kumhmei tuang thiak khou duak da ni bo. Mei tuang pari tei aniu kaguayna tei. Ralak khe sam kei khou. Reymei khou. Uncompromising faith in the face of pressure. Kaniw rui lwmmei tei, guangc ta ping pi zaeng khou rui, kaniw lwmmei tei, kalai mak ge ti tuang e. Unwavering faith sa e. Mi tuang, chapter tuang zauc pi ganv khou topic gay gaymei how e. Faithful in the fire kumna, unwavering faith kumna, Jihudimei ganv thumh ta kaniw khang pressure tii the. Gay hakna bammei tuang, guangc kai khou bammei tuang ta kaniw ramei kalum dimei tei thu, meipui chakhwan mhai, charynna kaw bammei mhai tu patlou pun he ti tuang the. Mei ta kaniw thay de. Thay sini, Ravguangc ta lwmmei khou rui na, ganlou rui na ramei ta kalum tu mak ge, ta twna mei tuang khuay khamlou tuang the. Mei tuang pari aniu sw e. Maansei kasiamhmei Ravguangc ramei ta kalum lak ge. Khatni ravbaihmei Babylon khou naimei guay ta kalum lak ge. Kaniw kalum mak khe. Kumna bi zaeng khou kaniw khou katuakmei guang the tau tho. Relation gay bammei ta guang ni kazauh zing bam khwang the. Kamei cham chu bi ganv khou. Kei kaniw tuang lwmmei ta thu tii kalai nuh mak ge. Guangc tuang latdanv khou rui kalai nuh mak ge. Kaniw khang pressure guang the. Kung hakmei tuang rui tabui sw ku cho mei tuang kaniw khou pat bam khwang the. Gay hakna relation swna gay hakna bammei sa. Guangc tuang notice khou guang the. Nang rui na kapahloumei Jihudimei Daniel thu kazauh mak khe, Daniel thu hei nei ta. Dedication guangc rui na kasiamh bammei, katchaek rui kasiamh bammei tuang maengc tei dedication nungc tei Daniel thu business baihmei nai ta tat bam tina ni. Ramh mak ge the Israelmei mei baihmei guay ni mention swlou mak khe chapter 3 khou. Tiki mei ganv thumhmei ta mention swlou tuang. Guangc hei kalung puam the. Kalung puam hei ni kung hak khang e. Kamei rui lwm gayna chapter 2 khou tei Daniel khatni nang pammei nangniw Ravguangc hei charimei Ravguangc e twna Nebuchadnezzar rui na acknowledge sw tuang de, thaylou tuang de, tiki aseimei tuang situation pat ta bi ganv khou kung hak khang de. Latzan thu guangc tuang latzan thu latzan ni the. Nangniw kalum mak khe twna sa the tiki, I will give you one more time, one more chance. Chance khat tii dat puni de. Siamtuai huanmei guay rui, lim huanmei guay rui, symbol sinmei guay rui na, kaganv na tii dat puni de, nangniw meic ganv ta, kaganv khat tii dat puni, chances khat tii dat puni. Mei khou tei nangniw khum kei rana, ai rui kasiamhmei tuang ramei, kachaek ramei ta kalum nina thi de twmei tuang discussion sw bam the. Kumna ke ta tho, meipui sakhwan meipui, gut sing gut tang na ra khou rui na, kahap kanimei mei khou ta nangniw ta phaylou puni the tuang the. Mei tuang punishment tei kaniw thay de, guangc le alam da bammei ta kung hakmei tuang situation bam kan ni the. Nganv khou Shadrach, Meshach and Abednego ha, chapter 2 tuang verse 49 khou ta aniu how the. Kahak bammei tuang relation tei daw tho, bak kan the. How does that now change? Kummei tuang thiak khou kalai kan tha. Aniu chapter 3 pa kai bi ganv khou general swna sa kan the, how puni. Situation gay how bammei ta daw kalai kan the. Guangc lat piu mak khe mei tuang cham kaniw khou guang the, guangc khou. What does that three face tabui tuang confrontation swmei kaniw khang kungmei khuay khamlou twna, khuay khamloumei kin kachang twna khamlou twna pat the. What do they choose? Verse 16 khou rui na sei pa kamei kata, kaniw guangc kasiamhloumei tuang ramei ta kalum ni ni, kalum makna lamhianna Ringhpouc Ravguangc ta kalum nimei kaniw tabui ta choose sw bo, mi tuang pary ta aniu how the. How are they answering the question the king asked them in verse 15? Kum e thei, ntaw thu bianggun alim nra, ruanru khatni baihmei, ludowna, guay khwan chu bi ganv khou nangniw nkhum keyna, mi maengc ta tei kalum ni nai. Nangniw kalum mak ge thei, nangniw ta suang bammei sakhwanmei khou phaylou puni the. Nangniw ta kanlou nuhmei rav nai e twna nangniw ningna cho? Question swmei tuang. Ravguangc tingpuk kandih dammei Ravguangc tei, guangc Nebuchadnezzar rui na question swmei tuang, mpeyna challenge swmei tuang question akhat how the. Kummei ganv khou kaniw rui tabui daw kan cho? Ganv thumh, Shadrach, Meshach, Abednego rui daw the, guangc le, aniu akhang, akhang khang sw lak e. Nang rui sw bammei ta akhiam adangna sw lak e. Kummei tiki, aniu rui kalum bammei Ravguangc hei, aniu ta sakhwanmei khou, khatni nang rui, nang ngam khou rui kanlou ngam e thei kamei rui talou puni de. 18. Kamei rui kanlou makpu, kamei rui kanlou makpu sini, guangc le, aniu thu nang tuang rav ta kalum lak ge. Khatni nang rui kasiamhloumei, kasiamh thauloumei kachak mang ta, kachak mang khou nkhum key lak ge. Guangc khou daw kamei tuang lat ta, kaniw ta bang swna zay guang tuang de. Guangc kha kasamei tuang lat ta kung hakmei tuang de. Khum keyna na sa bam khang e. Guangc le, Your Honor, twna sa bam khang e. Nang rui kahak khang sianlou bam e tiki thu aniu mei ta sw lak e. Aniu ta khamlou bam the. Situation kalai the. Ki thu aniu khum key lak e. Aniu ta kaloumei Ravguangc, nang tha tu thow nai puni cho sa bam khwan e tiki, aniu ta kaloumei Ravguangc nai de. Kamei kalou mak puni, aniu thu ramei ta kalum lak e twna kaniw rui na guangc Nebuchadnezzar khou daw kan the. Hei ta Sunday school para kumna cham bam e twna lung khat lou gay mak khe. Aniu picture, aniu lung khou nai ta thay gay pung e twna lou bam tina de. They answer the questions. Ravguangc, guangc rui na thanmei tuang question khou tei absolute thanmei tuang answer tei 16, 17, 18 khou ta pa kei how the. Kum tu thu, katuakmei ganv, kaniw khang pressure naimei ganv, askum ta kumlou khou ni twmei tuang excuse la nuhmei tuang azuh nai de, kaniw la mak e. Khou ta nang aniu bammei tha tha kum bam di ni. Aniu tuang lwmmei hei test sw bi ganv khou, khat khat ta zauc kari kariangna, mak ge tat mak rui na dimlana ganv thumh kak khou ta boxing sawna se bam khang gayna ni. Ganv kum sa khou ki ringphu rui nuh ma, Paul rui na kum sa khou nuh ma ganv thumh kak khou ta. Ki ganv thumhmei tei Ravguangc ta pingmei, Ravguangc khou lwmmei tei tang khin makmei ganv thumh sw tu zay ma. Thei puni ring puni padaw rou khou, padaw tuang e na. Nang aniu bammei ta thu, hei tu aniu kandih rui mak khui, Babylon khou di the. Ravguangc rui na understand swlou puni di da. Nang aniu thei kani ta thu Israelmei guay ta thowna zauclou dan thina. Ravguangc rui aniu ta tii ningtinglou the. Kathiak kha khou aniu tari di khou, aniu kalum pan the twna khum kei bam sini, aniu lungning lou thu kalum nak e twna swlou khou twna ning bam nuh de twna kakhan excuse la nuh de na sa e. Aniu lungning khou kalum damei nge tha, guangc hu how gay khang sw tu luai the, sw nuh de twna kaniw kum sa mak e. Than thiak. Kummei sw ngam nimei aniu khou nai puni dai, kung hak puni de. Aniu tuang phay suang hap a bammei ta how bi ganv khou, tabui lat daw ngam puni bo nang aniu. Kaniw lwmmei ta, ta how kan the. Kaniw tuang lwmmei ta compromise sw mak khe. Kum twna kaniw rui na mi hei bau rui na daw ngam kan tuang the. Kummei zaeng khou thu taw thu kaniw hei guangc rui na samei ta chu tu makpui zaeng rui thu, latbaih ta dat khang mak khe, tanbaih ta dat khang mak khe. Meipui khou ta gutna di the. Meipui khou gut pui ganv kaniw kum sa bo, guangc nang rui kanlou puni, sorry, guangc hu khou Ravguangc rui na kanlou puni de twmei ni lwm de. Kamei rui kanlou mak bam puni. Ramei rui thu, guangc kasiam bammei kachaek tu aniu khum kaina kalum lak ge. Kum ta thu gay the. Kaniw ta meipui khou patlou puni di the. Meipui khou patlou bam ganv khou tei, thow kazauh bam bo, God's presence in the fire. Kaneimei khou aniu thaylou nimei, Ravguangc tuang presence, Ravguangc tuang baanchara, Ravguangc tuang bumaengh, khoutei ganv khat swna kei bammei tei, guangc Nebuchadnezzar howmei tei how e. Khoutei ni how the. Meipui ta dih kam tan bam cho. Kara aniu kailuangc thangc, pikuan khou mei towmei tei na sini guangna ngam mak ge. Aniu zauc kaw ni kum tuang de. Puan rui na karai gam ga aniu zauc khou gang datlou tuang de. Chingmei guay, aniu ching thung thaumei guay thay puni. Zauc hei na paek ni kaeng kum tuang de, mei khou rui na, mei buang ta rui na. Heikummei mei khou ta phaylou the. Khoutei phaylou mak khou khou ta, mei katumna bammei, mei suangna katum bammei guay ta rui na guangc rui na dan pat the. Suangna bammei tuang normal khou ta rui na seven times degree hianna mei tei chuang o. Kaw mut na khou tu tuang the. Dandi twmei khou mei khou patlou nimei sin pianmei na guangc ha. Seven times chuang ranv kha, heat sw kha, mei katum sw o tu tuang the. Khoutei kaniw ta karaklou the, kaniw tuang puanpiu guangc kai khou bam twmei thiu, kaniw tuang puanpiu guay ta gay e ni sa e. Linen. Mei guangc si guang tang mak khou mei lim nam e tei, nylon nungc nimei tuang hei bangmei piu guang khwang e na, guangc kai khou bammei thu. Gaymei tuang, nuai na nuaimei ni. Hei guay ta piu the, kapi kha kha the, kaniw sw the, kaniw baanc karak khwang the twna sa e. Sipai guay duang khunmei guay, kaniw ta phaylou khang gutmei guay, sipai guay sin thei e ni sa e na. Guangc ana khang kung di pi zang khra. Heikummei tuang meipui khou ta kaniw ta phaylou the. Phaylouna bammei ganv khou ta, guangc hei, Nebuchadnezzar hei, katuang latdanv thu latdanv ni the. Ki meipui khou ta phaylou kan the. Kamei phaylouna order tiiloumei tang tei, hunglup luna pazauh za the. Aniu Bible khou English khou ni hei, Ruanglat khou ni hei, guangc Nebuchadnezzar ziphay bam khou na thau ding lana, kaphay tei, kaphay zung ta kum sw sei. Aniu ram khat sw thau tangmei ta kum swmei tei ni, bam ni how de ki how tui khang kum swmei za ta, phay ni bam, phay ta, how, how mun tu ni, kum zauc ni how de ki how than than kum swmei za ta, kalungning gay dap za the da. Kaphay ta kum swna, pazauh ta tuang. Gaanv padeih bammei ta tuang. Phayloumei ta gaanv thumh ni di ki, gaanv padeih bammei ta tuang. Tapat ta gut bam za the. Ravguangc tuang, it could be the sons of God, or Ravguangc tuang baanchara bam nuh e. Gak khat kazauh bam the. Mi ta how di ganv khou rui na, Nebuchadnezzar hei lung kalai dat the. Kaniw ta duang pat ta tho, kaw pat ta tho twna salou the. Kaniw ta duang pat ta the. Kum dat ganv khou, guangc kaidai khou bammei ningtingmei guay, the wise men, adviser guay ta kaw guang lana, examined, sw chuina sw tu, kaniw ganv thumh khou ta tabui suaimei nai cho, suaimei nai cho twmei hei dim khang leader guay khou kaw the tu. Ningtingmei guay tw rui na kaw guangna, kaniw ta observe sw ganv khou, kaniw pi khou rui kaniw phay nganv hei ram khat si kabiumei tuang mak khe tu e. Kaniw phay khou, kaniw phey khou, kawmutloumei tuang ram mak khe tu e. Kaniw sam khou, chakhwan heipui tw rui na, guang lana tina si nunglou tuang mak khe tu e. Piu guangc kai khou bam timei zaeng tu, guangc kai khou bam timei zaeng khou rui na kaniw tuang pun piu gaymei linen phey guay tei khat si, phey thiu khat na rui si, phum talou tuang mak khe tu e. Kumna kaniw tuang pun piu tei ni guang nam pi za the. Guang nam tiki mei rim khat si nam mak khe tu na. Mi tuang clearance hei, ningtingmei guay, guangc kai bammei guay rui na clearance tiilou the. Kumna tu charynmei tuang miracle di the na. Mei ta guangc Nebuchadnezzar rui na how the, chu dat the. Kha chapter 2 khou ni Daniel rui na interpret katuang mang ni interpret swlou ganv khou kamei thay tang katuang ni the. Ataw ni kaneimei swna mi hei how dat the. Mei nunc khou guangc tuang latdanv patmei ta ni how e. Daniel khatni Shadrach, Meshach, Abednego kaniw tuang Ravguangc tei kalum nina e. Charynmei Ravguangc e, heikumhmei Ravguangc tei kalum makmei guay ta thu, kaniw tuang pumc tei dan puni sa na, thang, thang, thang. Kaniw tuang pumc tei dan purot nga laki, kaniw tuang kai tei ni destroy swlou puni twna chapter 3 tuang luai kabi ganv khou how pu tu e. Gaymei latdanv ta aniu khou tu kung hak the tiki hei dau tuang Persian Medo culture khou ganv khat ta death punishment tiimei hei kummei tuang ti e sa e. Aniu khou tu siakmei tuang de. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego kaniw tuang Ravguangc ta kalummei, mei ta na kalum o sa mak tuang, katuang ravmaengc ta ni galo ta ni sa mak tuang, katuang latzan lam sw ta gay hakmei tuang tu ram mak ge. Katuang punishment ta ni si de. Hei ta aniu khou tu applicable sw khang mak ge ki. Hei dau tuang ta kum sw ta na the sa e. Kum ta thu, ryanramei ganv khou sini Ravguangc ta patlou mak ge tuang e. Aniu, kaniw ta di ha. Aniu pari khat sw ni. 1985 khou pakmei tuang pari the, Colombia khou aniu chu e. Alauna pui tingkum ruhna kathumhmei hei volcano eruption kamei naina landslide sw the tu e. Ta kai the, landslide rui bi rui lamna kai bi ganv khou, kamei the kasian thau e, kaphum the kabang thau. Kata rescue swlou khang kung hak the tu e. Bi bang guay tei kaphum the. Kata pin thau tiki, kaphay kabang lang hei chek tau rui pillar rui ram rui na chap anmei ku nuh mak khe tu e. Kaphay bang ta ni katuang aunty akhat ni bam zat e. Theihmei pum. Chap thau nuh mak khe, puan thau nuh mak khe, kapumc lang ta thu kum kabang lang bam the. Hei tei mei dui ta gay mak khe. Volcano eruption tuang kazauhmei tuang landslide twmei thu kabang lang ta si the tu e. Khoutei French meipu photographer rui na photo laa rou tuang, video laa rou tuang. Heina nang ta guangna, heina tei 60 hours tang thei tuang the. Zaeng ni thum. Laa thau nuh mak khe, pin the, thau nuh mak khe. 1985. Ataw ganv khou kumna technology suanmei din cho. Government nang suanmei ta ni daw bam e. Kazanc tei Omaria Sanse tu cho kum e. Hei tei camera pu rui gang thanmei ganv khou, heipui tei, Take me to the school. Kamei rui ku bammei school khou tei duanglou o twna sa e. Kamik tei colour khat pat the. Kaphay, kabaanc tei thing khou sin bam e. Kabaanc tuang colour tei bai ngam the. Kazauh tei pal sw gut the. Kamei rui salou e, I love you so much, Mommy. I love you, Daddy. I love you, brother. Salou e. Kamei ring khou ta thu, upai kung hak za the. Maansei pum ta chang thu, kasian phay khou tu rumbau nuh mak khe. Pari tei samei tei kabang thu, kanei kamei khatni zip bam di za the. Pin ku nuh makmei tuang. Taw ganv khou tu, JCB kamei rui kuatna tabui bui ni lapan nuh nimei za re. Hei ta sw ngam mak khe. Government tuang lam swan tei ni sa bam e. Dui tei ni gaymei dui mak khe. Drain tuang, nala tuang dui the. Kum ta dui tei, ku khe, ku khe, ku khe tei kamuang khou tang puni the. Hei phau tamei la salou e. 60 hours. Why? Ravguangc rui na kum kalum tuang suaina ta. Meipui khou ganv thumh ta thu, ganv thumh ta Ravguangc rui kalou kan e. Mei tuang Ravguangc tuang program ta thay mak e. 13 years na meipui ta mpeyna ryanrana, dui ta zungc ku khe, dui ta phuammei dui di the zungc ku khe. Ma katuang ram thei tei mpeyna ning ngam makmei tuang hei rou e. God's presence in the fire. Fire twmei khou thu Bible khou aniu fire tuang lam ni padik nai the. Aniu ta refine sw khang, fire can destroy, fire can burn, mei ta aniu explanation kha sa nuh e. Text hei lana mei sa puni e. Aseimeipui ta kalum mana aniu nungaimei ta tuang mak ge. Ravguangc tuang program ta aniu thay tang mak khe. Ke thu, nang aniu ni ryanramei ganv kathuic khou lwm bam khou, kalummei tuang program ta de, ganv thumh rui na Ravguangc rui kalou puni, kalou mak puni, aniu thu ramei kalum tu mak ge na sa kan e. Kum ta thu, kathumhmei khou, kandih tuang guangc tuang, kandih tuang saswan tuang, government tuang kazaza tuang threat aniu khang tiiguangmei thu temporary. Maan kaning di de. Ki maanmei pang khou ta aniu pumc thei sw nuhmei ni patlou nuh e. Ki Ravguangc rui na tiilou bammei tuang aniu khang khatmei ta thu, kalat piumei guay ta thu tingsaengzaeng aniu ta kalou the. Kandih tuang thu threaten sw lana sw bam nuh e. Threaten swmei khou thei khang nganv patlou the. Ravguangc tuang presence naina nganv thumh tei aniu pary kahow the. Kummei zaeng khou na, asei aniu how thu, kandih tuang saswan tuang punishment, saswan tuang nunc khat ta thu maanna kani tuang de. Kummei ki Ravguangc tuang program khou aniu nganglou pi ganv khou, ganv thumh ta ti hei, aniu ta thei nuh mak ge. Ningtingmei guay de, Israelmei ta kalou nimei guay de twna Ravguangc program sw bammei cho, mei ta aniu thei tang mak khe, Ravguangc kalou kan the. Kum ta thu, asei Good Friday guang puni the. How does Christ perfect? Perfect tw sa, khou aniu how the. Kaipouc Khrista rui na Calvary Cross khatni khou theiloumei ta thu, example how mak ge, perfect, permanent faithfulness. Nang ai theinimei phaan tei, nang ai mei meipui khou tu theinimei phaan tei, Ravguangc rui kalou kan e. Asei ni zauzian zu khou ni, paap rui na aniu ta theinimei khou rui na, aniu ta Kaipouc Khrista rui kalou the. It's a perfect example how mak ge. Permanent. Guangc tuang threat, kandih tuang threat tuang kaganv khat nang tram mak khe. Tingsaengzaeng rui ranmei khou rui na aniu ta kalou the. God's faithfulness, Ravguangc rui na. Kummei zaeng khou na, Daniel khatni kapam guay tuang pary ni pary the. Ki asei nang aniu Good Friday khou guang damei ganv khou, mei tuang season khou, Ravguangc rui aniu ta zianloumei, meipui khou rui aniu kaloumei, katuam khou kaloumei hei, nang aniu thei nimei phaan kaloumei hei, it's a permanent. Kamei thu gaymei Ravguangc pi zaeng rui na, mei ta kiu nang aniu mei tuang ningtow lana, sei lungcnai khang aniu nai bam ti cho. Daniel kaniw tuang kapammei tuang pary chulouna nang aniu khang lungcnai khang sei nai bam ti cho. Ravguangc rui na akhang nang khang, mei tuang situation khou tu akhang faithful sw mak ge twmei tuang salou nimei tuang aniu nai bam tini. Kazaeng tu kamei thu, nang ai thei bam tini, Old Testament ganv khou ta ganv thumh ta thei bam tini zauzian zu khang mak ge. Kaniw theihmei ta kaniw tuang paap tini khang khou kalou khang mak ge. Sei nang aniu ni theilou bam nuh de. Aniu rui theiloumei ta aniu thu paap pum dina khatsin thuy mak ge. Paap makmei pu rui na aniu khang theilou the. Mi tei tingsaengzaeng kha, dura nei theilouna sei thuan tu ai suai di di mak ge na. Mei tuang situation khou, mei tuang pary khou, khatni Kaipouc Khrista lou taloumei tuang tei chu rana, aniu lunghlaic khang ge nai bam khou ni ta tho. Zianmei guay, lunghlaic de khou, sei kandih hei si the. Duran hapta khou Bangla zaymei rui na thei kamei tuang azuh ta cham sw e. Kaidai kai, kai sam gaymei azuh kapang kamei ta sw e. Heikummei tuang situation khou tei sini, God's presence. Daniel pamei ganv thumh ta situation khou, kung khapmei ganv khou ta kalou kan e. Sei nang aniu tho, Kaipouc Khrista ta zaucna, tingsaengzaeng katuang faithfulness khou ta nganglou, mi khou ta aniu lwm bam khou ta tuang the. Tu thu sei taw kha, aniu nang khang, aniu khang kungmei tuang tabui situation nai bo. Mei khou tu ai ngam mak khe ne. Mei khou ta thu ai khang kung mai ne. Ravguangc ta muhlouna, Ravguangc sin tu mai da de ni. Na bammei tuang situation hei kum ta cho. Kum ta thu asei. Mi hei, let's see. What could be the practical application for the believers? Daniel pamei ganv thumh rui taanv kamei ta. They refuse idolatry. Mei tuang ravmaengc ta kaniw khou kachangmei swna literal kamaengc ta how the. Sei modern ganv khou ravmaengc ta kalum lak e twmei khou guang Nebuchadnezzar tuang ravmaengc kha mak bam nuh e. Aniu tuang pochei bam nuh e. Aniu tuang pride bam nuh e. Aniu tuang false ideology bam nuh e. Khala sa kan e pride. Sei birthday lu khang salou the. Ai. Yes, a kangum mak khang sw. Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc tuang faithfulness ta thuanc kuna aniu swn tuang de. Khala sa kan e. 44 years of God faithfulness. Ai gandai ni tuang mak, galau ni tuang mak. Heikumhmei khou rui na aniu khou ravmaengc kalummei twmei kiu Daniel ganv khou tuang guangc tuang ravmaengc bam nuh e. Kaneimei khou, stand firm and trust God plan. Kaniw rui na Ravguangc na kalou puni gay the, kalou puni twmei lwm de, kalou mak puni. We would never bow down and worship the golden image. Even when isolated or persecuted, he may deliver from the fire or sustain you in it, sa e. Kung hakmei tuang nimei hei, zanmei ai sa bammei ni. Mei rav kan the bi ganv khou, ramh khat thuak khat. As ai nowna nai di ki, kum khang nai di ki, ai duak khang ai sw ngan de twna, aniu sw bam nuh e. Kung hakmei tuang de. Kummei tuang, kummei tuang situation khou ta nganvna Daniel kapamei ganv thu ding ngam kan e. Padeihmei khou, kathumhmei khou, be witness. Witness sw kan the. Nang atuang faithfulness rui na suanmaimei ta zay thaulou nuh e. Suanmaimei khou nang tuang gaymei tuang lulung khou rui, nang rui taloumei khou rui na example swna thow kamei khang khat bam nuh e. Mi tei lwmmeipu, lwmmeipui sw bi ganv khou rui na, dingtipmeipui sw bi ganv khou rui na, kalaimei kaza zaguang sini khou tei dingtipmeipu rui na mi example lei ding ngam puni. Luailou khou mei tuang pari khou rui na, mei tuang chapter 3 khou rui na aniu tabui thaylou khou cho. Mi tuang khou rui na, Ravguangc rui na tiiloumei, ningtingloumei khou tei rui na aniu bargain sw khang, negotiate sw khang aniu khou chaeng mak ge. Thay thu tu thay khou, thay bu khang ge namei ta thay bu khou, khatni katuang thuimei, katuang faithfulness khou ta sei ganv thumh, Hebrewmeipu ganv thumh tuang pari khou ta ni how the. Situation ta kaihak bam nuh e, kuak bam nuh e. Kum zaeng khou rui na sei khamhmei khou, only God can save. Only God can deliver. Sei Good Friday season guang the. Nangniw khang chaeng bai mak ge. Nangniw ta thuakloumeipu Kaipouc Khrista khou aniu khang thuaklou tang kan the. Mi tiki aniu accept sw khang na ni the. Kage nai bam khwan e the. Lunghlaic khang kage nai bam khwan e the. Kaganv nian makmei kakhou, zanmei guay, aniu Ravguangc khou aniu pum nanu tiigut da khou, only, bai mak ge. Guang Nebuchadnezzar na thuak ngam mak ge. Only Kaipouc Jisu cross khou theiloumei tuang baihmei ni khang mak ge. Kamei thu, he is always faithful. Katuang taanv tei faithful. Neih khatna khram khe tingsaeng zaeng khang. Mi tuang Hebrewmei tuang ganv thumh tuang pari khou rui na sei aniu makum tow rana, aniu tuang lwmmei phey kamei kaimei kumei makna aniu lungc bam khou twmei hei kariatmei tuang the. Kandih khou thu aniu khang ning ngam makmei, aniu ningmei paeng thang kaza za guang bam nuh de. Khala sa kan de. Ganv khat lana ta false ideology tina nang ta nibin khang, nang ta zay diak sw bam nuh e. Nang dingtip mak ge thei nang suai puni. Ganv khat lana nang ta sathualou bam nuh e. Nang tuang pride, atuang pride khou rui na maan bam nuh e. Zanmei guay, ravmaengc kalummei twmei kiu, ravmaengc kalummei literal ta mak bam nuh e. Mi ta aniu karam suina bam khou tuang the. Lu rui swanmei kabal, lwmmei paan rui na ri ngammei, lwmmei mak tu thu, Daniel pamei guay tei ni thei bam nuh the. Lwmmei paan rui ngammei, lu gaymei azuh suangmei khou tei aniu ningtow datmei tuang nai the. Mei zaeng khou na, aniu lwmmei tuang hei negotiate khat sw ni mak ge. Katuang faithfulness tei nganglouna, gaymei pat puni gay the, simei pat puni, katuang presence aniu khou taduanglou bam de twmei ta nganglouna bam tat nang khou twmei riamei tuang the. Mei tuang Daniel chapter 3 khou rui na, gayranmei, thai ganvmei, aniu ni kathay bam e, pary tei ni sw the. Ki, kaniw khou sa kamei kum twna aniu khou sa ngam makmei azuh nai puni cho twmei hei, sei ning pat pi zaeng kamei tuang pary e phungc guangmei tuang e. Bauna kaniw rui sa kamei ta, mei hei palou kani thalou kani the. Verse 18. Guangc khou kaniw ganv thumh rui daw kamei ta, Guangc le, kamei rui kalou mak puni, Guangc le, aniu thu nang tuang Rav ta kalum lak e. Khatni nang rui kasiamhloumei, kasiamh thauloumei kachak nang tei nkhum key lak e. Mei kummei tuang firm, aniu khou tanmei, aniu khou kaganv thuy khou nai ngam bam sw diu. Karam bam khou, Ravguangc khou pumtan ni bam khou twna kariakmei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc siam dai ni lum sw tho tuang khou the.